Tamo hwnma khe iko Sonibar ni 6:30 somoyo SDM staff, general section borok thangwi ano akromon khalai. Akromon khalai mane ano bwsak romkha, joto kisu khalainani naikha. Naikha khe ang ogyan hai wngwi thangkha, ogyan hai wngwi thangmani bisingtwi tamo khalaikha borok, bo ano haikhe romkha, haikhe romkha, haikhe aphuru ang ogyan wngwi thangkha, ani ama bwrwichwk masa tongo, o ama bwrwichwkno ang chirikhokna naikha, hwnkhe bo ano map khalai sidi, office rogo keno ta sadi hinwi hwnkha. Hwnkhe aiko ani oro bo dukhu mankha, oro bo dukhu mankha, tomo tang kiri wngya, kiri wngya khe abono ang sama muchungma khe joto chini Agartala sodoro ba jekunu o chakri khalainai borok rok bo samno bisas khalaiwi kaisa kwnwi nogo haikhe ta hapnani kisa mana. Tamwi mana bo khalaiya, chwng bisas ni bisingtwi tisa omo omo hai khalai wngya khe samno bisas khalainai tongo. Ekjon ang chikon borok chakri khalai tongo, kaisa o sodor SDM omo hai khalai tongo, jodi SDM song jodi bono action naya hinkhe ang nongno tei. Acha, khwna khe. Borok bo khe, borok bumung tamo tei bono nwng da ringwi tlang? Ang ringwi tongya. Bo dorja thuk thuk khalaio, ar pore ang khulogwi rwkha. Sabo hwnwi khulokna swkang hwnmani ang iko iko kha hinwi sao. Ang omo hai omo hai se iko khulokha sini wano hinwi sao. Bini bumung tamo? Korbi Road. Abo hai. Bo khe tamo chakri khai? UDC. Ar pore jodi iko omo hai khalai khe hinkhe ang iko khalai kho. Aboni bagwi ang bono jodi o office staff ang bono ba SDM jodi sasti nai khe ang boni thani sasti nai khe naimani hinkhe. Bini para boro? Boni para Jogindra Nogoro hinwi. Acha, acha, nwng hwnkhe oro ni ang khe regular tamo? Oro ang ani para hinkhe yang Bisramganj, ar pore, Nini nogi bwsai kwrwi da? Ani bwsai kwrwi, ang ekjon, ani ama bwrwichwkno twi tongo, ani bwsarok chakri khalai tongo, bai nini bagwi ang saichung. Haiphano ang bono bisas khalaiwi cha nwngwi thangdi hwnkha, cha nwngwi thani hwnmani bisingtwi se ano ukuluk twi omo hai khe rom hwnkhe mophol bo rana naikha, abo se bo ano bisingtwi hothat khe omo hai khalai koi paikha. Bini target je rape khainani no? Ani ama kwrwi hinkhe to khalainani sombhob bo tong tongo. Ang tang ulni bwskango to kuno bwskango to ang khaimaya. Khe borok tang omo hai wngna nangba ang to bono bisas le. Khe bisas ni bisingwi tangwi ang omo hai borok khalaina na. Khe ani ang si omo hai bisas wngna ang tini omo hai khe odek kojagwi yakarjago. Tai onyo jon, onyo staff hinkhe, onyo jon hinkhe borok bo omo hai wngnai bwle. Khe jodi oro sasti sajai nai no bisas le. Khe bisas ni bisingwi tangwi ano omo hai borok khalaina na. Khe ani ang si omo hai bisas wngna ang tini omo hai khe odek kojagwi yakarjago. Tai onyo jon, onyo staff hinkhe, onyo jon hinkhe borok bo omo hai wngnai bwle. Khe jodi oro sasti sajai naya hinkhe, ar pore norokni borokno ang teibo ringna tongo. Aboni se ang ma ring. A borok khe boro chakri khai? O SDM sodoro no chakri khai. Bo hai post o chakri khai? O UDC. UDC o chakri khalai. UDC o chakri khalaio. Abono ang abono iko khalai. Ar nini quarter hwnkhe boro jaga? Koilyani quarter. A chwla ni quarter hwnkhe boro? Quarter ya bo niji sono. Nokni thana ta nini ara? Nokni thangtwi habwi thango. Nokni haktwi thangwi thangmani bisingtwi. Koita jora wngna abo? 6:30. Office ni thangwi pai? Office ni thangtwi. 6:30 rok. Bo to na bok dina abo? Sonibar ni 1 tarikh o. O, Sonibar ni 1 tarikh o omo hai gothon. Nwng borok chithi rwkha? Ang eko DM o kaisa rwkha, o SDM o kaisa rwkha. Hwnkhe chini borok rokno bo bisas ni bisingwi se mohai khalai hwnkhe husiar tongbai di jotono. Aboni bagwi ma sakha ta. SDM bai khe nwng male kok sakha ta? Sawi ang likhito rwkha, SDM thani ang thangkha. Okay, action nana de rw. Action nanai hinwi sao. Hwnkhe ang DM o rwkha, DM o bo rwkha, SDM o bo rwkha. Tabuk borok ani thani kisa request ko sano, sanphano ang maniya. Je ang tini ang rasta phano thwitwng, oro phano thwitwng, borok ano next time tei wngwi mano, ang ekjon chikon sa chakiri, ang ekjon group D chakiri. Ha, bo bahai khe ang touch khlai man bani o sori o. Aboni bagwi ang iko khalaio. Jotoi bisas ni bisingo jotono chini chakiri khalainai borok rok omo hai wngwi mano, bisas no aswk ta wngbai jak thung. Aswk ani samung. Nini kwsa khe bor bor chakha? Ani kwsa khe iko khangaro chakha, yak iko mo tisai manliya. Aswk no ani. Doctor o thana nangkha? Doctor o thanani somoi kwrwi ani wngwi tongkha, somoi. koi manliya, hwnkhe beton bo maya, rang puisa ni bo problem, twi amoni bagwi ang Chakri phuru kwtal phuru? Ang khe to SDM no ang khlaio, bo bo SDM. Koi bosor wngkha chakri? Ang khe 8 bosor wngkha. Oro mano? Ang oro mano join khlai. Phaiya bai sono? Ani jibono ang 23 bosor Agartala tongkha, kuno iko khalaiya, bo simi no ani sorni task iko khalaio. Office staff bo. Bui hingke office staff bai phano se kuno khalaiya. Bo khe office staff ang bono dada, dada hinwi se ringwi tongo. Ke bo o dada, dada hinmani Bini bihik bwsa tong? Bihik bwsa tongo hinwi khwnao, ang mokol bai nukya kho. Khe simi khwnao. Ke bo omo hai sao, bisas ni bisingtwi bo ano omo hai se khalai mano, omo hai se.